because kenza yonke into ngaphezu kwamanzi yenza imangaliso yonke into yenza nje empilweni wakhe. But inkinga beyond ukuthi uJesu ubheka limited. uJesu uyangakwazi ukuba seJerusalem aphinde beseGalile ngesikhathi esiyi-1. Uyangakwazi ukuba seGalile abeseSamaria ngesikhathi esiyi-1 because uJesu ngesikhathi leso ubheka limited. Akakwazi ukuba yonke indawo. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Sandingelela egameni likaJesu Trust waseNazaretha lena iplatform yabazalwane yabantwana bakaNkulunkulu. Igama lale channel yethu is soon and very soon. Jesus Christ is coming. Sitholakala ku YouTube, sitholakala na TikTok. Hallelujah. Namhlanje ngifuna nje sikhulume ngento ebalulekile futhi ekumele sonke siyazi njengabantwana bakaNkulunkulu. Ngifuna nje sibheke endabeni kamoya ongcwele. Angihambi ngedwa abantwana benkosi, ngihamba nomfundisi umfundisi Philip, singibiza ngodokotela dokotela Sawubona. Futhi sibingelela egameni likaJesu nabo bonke abazothatha ithuba bukele le broadcast. Siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Siqale podcast esinomthandazo nje sicela inkosi nje ukuthi ibe Pastor Philip. Baba Thongcwele egameni likaJesu Trust waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele siyathandaza uNkulunkulu ongcwele ukuthi ulesizingqondo uNkulunkulu namandla sesaqala likaJesu Kristu uNkulunkulu namandla sifundiswe nguwe esizofuna uNkulunkulu namandla uKristu Jesu inkosi lamandla. Thank you in Jesus name. Amen. Hallelujah. Nje siqala nje manje kunama question nje eswabhale phasi engifuna nje siwabheke nje namhlanje njengoba sisaqala i-podcast. Sacela nje bazalwane ukuthi sibekezelelane sizoyenza ngokuncane sizosifike lapho inkosi esifuna ukuthi sifike khona. Nje ngifuna nje siqale imibuzo yokuqala sibuze nje umfundisi ukuthi ngubani umoya ongcwele. Siyabonga mfowethu futhi before maybe singena kuleyo topic leyo. Sibonga ithuba mfowethu sibelona wasibiza kule podcast engaka. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nje mfowethu. Yabona lapha uthi into ebalekile kakhulu. Mawubuza ukuthi ungubani umoya ongcwele. I think angazi cha kodwa kuningi kakhulu nje ukumbuza ukufika ekhanda la. Esingathinta ngomoya ongcwele. Uma sikhuluma ngomoya ongcwele singakhuluma nangalonke. But kakhulu engifuna sibheke mawumbuza ukuthi ubani umoya ongcwele. Ayikho into engandlula ukuthi umoya ongcwele kokuqala uNkulunkulu. The Holy Ghost is God. The Holy Ghost is a person. Ukudlula yonke into ke mina ngithanda ukubiza ngokuthi umoya ongcwele umuntu. Umuntu. Kodwa umuntu okwazi ukuhlala komunye umuntu. Ayicabanga umuntu uyahlala komunye umuntu. Into engimthanda ngayo ukudlula yonke into ukuthi umuntu ohlala komunye umuntu. uNkulunkulu ohlala phakathi komuntu. Ngoba uNkulunkulu ayikho enye indlela angahlala ngayo emuntwini ngaphandle ukuthi umoya wakhe ungene kithi. So umoya lomuntu uhlala kumuntu. uNkulunkulu uhlala kumuntu. Ukuze uNkulunkulu ahlale kumuntu ayikho enye indlela ukwazi ukuhlala ngomoya wakhe oyingcwele ngoba uNkulunkulu umoya ongcwele uqobo lwakhe nguNkulunkulu. But ngifuna sibheke kakhulu ukuthi umoya ongcwele umuntu. Angazi ukuthi lapha eBhayibhelini encwadini kaJohn chapter 14
masibheka lapho Jesu maliveza umoya or liveza isithembiso sikamoya Peace of the Father. ya uthi Jesu balengithanda ngizocela ukuba niphe umunye umsizi. Yabona into ebaluleke kakhulu ngenkosi nalo ukuthi uJesu umunye umsizi shukuthi lo umunye umsizi shukuthi uyakwazi ukuyenza njengoba uJesu ayenza or lo munye umsizi wenza exactly njengoba uJesu angisho uJesu nobambona bonakala senyameni. So uJesu ukhuluma vele usenyameni makakhuluma nabafundi uthi ngizocela ubaba niphe umunye umsizi umduduzo umoya ingcwele shukuthi lo muntu akhuluma ngaye umuntu ofana noJesu exactly kodwa manje umehluko ukuthi uJesu nabheka bonakala kodwa umoya ingcwele noma sikafika ngeke afike abe senyameni njengoJesu phela senyameni yena masikafika ufika awumoya ngoba umoya ingcwele nje umoya ingcwele so umoya and njengoba awumoya manje umuntu ongabonakala umoya nala ngaphandle mawacheka umoya uyaphephetha lapho uthanda khona kodwa ubone ukuthi ukuphi ukwazi ukubona maybe magnet dust ukuthi umoya kanti uyale or ukwazi ukuzwa ngewave yomoya ukuthi iyaphi then uyabona ukuthi kungomoya. So umoya ingcwele umuntu ukhela kumuntu and because omunye umuntu ambone umoya ingcwele ukuthi sekakhona umbona ngumuntu ngoba ubonakala kumuntu uveza kumuntu ngoba uhlala kumuntu. So umoya ingcwele umuntu uJesu ongabonakala uJesu ngesingisi singathi uJesu unlimited because yakhumbula uJesu limited futhi noma uJesu beka inkosi akwazi ukwenza noma yini avela nyamala uJesu phela yakhumbula phela bambulala nyamala lesithubeni ukutshengisa ukuthi hey ihlobo lomunye umuntu leyo but into ekwani ngoJesu mfowethu ukuthi noma kunjalo beka nyamala ungabonakala but noma bekakwazi ukunyamalala ukwazi ukwenza yonke into ngaphezu kwamanzi yenza imangaliso yonke into yenza nje empilweni kwakhe but inkinga beyond ukuthi uJesu ubheka limited uJesu ubhekangakwazi ukuba seJerusalem aphela beseGalile ngesikhathi esiyi-1 bekangakwazi ukuba seGalile abeseSamaria ngesikhathi esiyi-1 because uJesu ngesikhathi leso ubheka limited akakwazi ukuba yonke indawo. So benyeka athi South Africa phinde abesembaleke benyeka abesembaleke aphinde abesesekhulu ithayini bengayenzeki because uJesu ubheka limited ukuthi lento phela yenza bekenza ngesikhathi leso anyamala ngesikhathi leso kodwa abe lephela engakhona ukufika la so ngoba uJesu ubheka limited ngosenyameni but one thing about umoya ingcwele mfowethu ukuthi umoya ingcwele unlimited umoya ingcwele onguJesu akhona indawo zonke unguJesu akhona eSouth Africa akhona naseZimbabwe akhona eZimbabwe akhona eAmerica akhona naseZimbabwe. So umoya ingcwele uJesu unlimited ukhona kuba khona kanjani like umoya ingcwele endaweni zonke uyayifikela yena noma uba khona ngendlela angisho ukukhumbula ukuthi iBhayibheli umoya ingcwele sekathuliwe emhlabeni yakhumbula ngisho bekunesithembiso uJoel uthi ensukwini zokugcina uNkulunkulu uzothulula umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama right. So manje into enkulu kakhulu ukuthi umoya ingcwele mawumcinga ngeke ubhizi ezulwini sekakhona vele seyakhona emhlabeni and njengoba khona emhlabeni kudingeka into eyodwa mfowethu ukuthi umuntu amamkele athandazele ubeke izandla amamkele makamukela uJesu indlela lolo futhi mawumkela uJesu obviously mawumkela uJesu kufanele umkele umoya ngisho ngoba uJesu phela umunye nomoya but phela mfowethu umoya ingcwele masekangenile umoya ingcwele mfowethu unempawu ke but angifuni sikele lokho kodwa umoya ingcwele seyakhona seyasemhlabeni seyakhona that's why umunye umuntu
uwamukela uJesu abe nomoya omunye ubeka izandla abe nomoya yakhumbula lo Jesu lithi iBhayibheli sahambe nabafundi mfowethu for 10.5 years kodwa ngoba sizamukela umoya kwadinga ukuthi uJesu aze asho abaphephethe or receive the Holy Spirit. Ngisho ukuthi umuntu uyakwazi ukumamkelisa umoya ngokumbeka isandla ngokumphephethela ngoba yakhumbula nebandla balifika lapho babuza ubani wathi ingabe nani mamkeli umoya ongcwele ngoba kuyenzeka ibe ibandla ngamamkela ingabi nayo umoya kuyenzeka nje uba umzalwane nganawo umoya umzalwane uJesu mebala ahlala enhlizweni umoya ngakhona but abanye unfortunately bathi babamamkela uJesu ngesikhathi leso nomoya ngeke but abanye badinga ukuthi uzubeka isandla or umphephethele receive the Holy Ghost ngoba lokho kwenza njalo abalekisa phansi abaphephethe receive the Holy Spirit ngini ngoba umuntu sakhona yabona sakhona and umoya ongcwele obvious mfowethu uNkulunkulu manje einsukwini zethu kusebenza ngomuntu and njengoba sisebenza ngomuntu uNkulunkulu futhi anyeke nje thalala umuntu ovela afike akasindiswa athi nomoya ongcwele kuyadinga ukuthi qala usindiswe usindiswe bese usindisiwe wamukela umoya ngoba kuyenzeka phela ube umuntu uthi usindiswe ngabe umoya kangakanani uma ungasindiswa ngiyakwazi kuba nomoya ungasindiswa yes okay asiye kule umuntu uyakwazi ukuthi abe nomoya ongcwele but anganazo ithele zamoya ongcwele mfowethu phela umoya ongcwele sikwazi ukumbona ngendlela eyodwa sikwazi ukumbona ngeyithelo so uma zingekho ithelo umoya ngekho uma zingekho ithelo shukuthi lo muntu loyo vele akanabudlelwane akathandazi yakhumbula ngisho ubudlelwane kwakho ukuthandaza ukufundizwa ukuzila ukudla ukufellowship shuthi lo muntu loyo usuka angaziyenzi lezi zinto lezi and so uma ungaziyenzi lezi zinto lezi kuyi evident nakhona ukuthi vele shuthi umoya akekho or makangekho or makakhona so umlimazo sewathula akasakuphuza nokuphuza umoya ngoba awukwazi or anyeke sithi unomoya unganayithelo umuntu onomoya uneyithelo isihlahla kuthi si right usibona ngeyithelo zazo uyabona isihlahla esakha amapentshi sabolile shuthi isihlahla asi right from the roots sikhipha izinto ezibolile so nomoya ongcwele masangenile kose siyibone ithelo ngoba anyeke sithi umuntu unomoya unganayithelo the evidence ukuthi umoya sangenile kumuntu sakhona ithelo ukuthi umuntu bheka ngalakubekezela kodwa umuntu ongcwele masangenile simbona umuntu sekwazi ukubekezela so ama-fruit so akekho umuntu othi unomoya onganama-fruit the biggest evidence ukuthi umuntu unomoya ama-fruits once we minus fruits no Holy Ghost akekho nama-fruit awukamvumeli akusebenza awukamvumeli ukhamba na awukathatha ijini ukhamba nayo bona mfowethu yes umuntu uyakwazi ukuthi azashumayela nganayo hayi baningi abashumayeli abanganawo umoya wangisho nje noJesu yabo mina into phela koseke siyibone siyicheck from the first lapho yabakhona khona so uJesu kilohamba nabafundi banganamoya ngizochazela ngoba uhamba nabafundi kodwa abafundi banamoya kodwa abafundi bayashumayela ngoba uJesu wathi hamba nifakaza bahamba bafakaza yabona futhi labo fundi labo baphinde bahamba bakhipha amadimo bavusa abantu abafile yabona ngoba ngoJesu kodwa umoya kahlali phakathi kibo ngoba that's why lapha yamfowethu athe uJesu ngizocela ubaba aniphe umunye umsizi onjengami kuzokuyana zingi ukuthi onjengami shuthi ufana nobani noJesu so labo bahamba noJesu shuthi bahamba nomuntu ofana nobani noJesu or bahamba nomuntu ofana nomoya ongcwele but bahamba nomuntu ofana nomoya ongcwele ongahlala ngiyo kodwa bathi bahamba nabo bakwazi ukwenza lezi zinto kodwa umoya ongahlala ngaphansi kwabo so mfowethu uyakwazi ukushumayela angekho ngoba nabafundi bebahamba naye angekho phakathi kodwa bashumayela bakhipha amadimo phela mfowethu lapha uJesu makamkelisa umoya ubamukelisa umoya after sikavukile azange bamukela umoya ongcwele uJesu angekavuki wavuka
wawamkelisa umoya. Imagine shuthi sonke lesikhathi bathatha ijeni bama noJesu banomoya ngcwele. Kodwa bahamba naye, kodwa banaye ngoba uJesu bheka symbolize yena umoya ngcwele lapha yana. Atheke ngihamba nani kodwa ngingakabi kini. Ingakho maka bathembisa ukuthi uzohlala kini. Shuthi bengakahlala. Bahamba naye ngoba uthi uJesu umoya ukhona manje uhlala nani azange uhlala kini uhlala nani bese uzoba kini. Shuthi ngalesikhathi lesabafundi bama noJesu bashumayela umoya bongekho kiwo kodwa bohamba naye. That's why athe uzoba kini kodwa manje uhlala nani ngoba akakahlali kini kodwa uzoba kini. Yayibona mfowethu shukuthi abafundi bashumayela ngizama ukuphendula ukuthi bashumayela angekho ngaphakathi kodwa ahlala nabo kodwa angekho ngaphakathi ngoba uJesu lapho bekamele isimo sikamoya kuthi njengoba ningibona esebenza so lo muntu ozayo engintshela ngaye uzosebenza njengami exactly ngoba lo muntu ufana nami another help lo kwazi ukuyenza but manje lo ngikwenzayo uyoba manje akini shuthi uyakwazi ukushumayela ngekho umoya uyakwazi ukukhipha amadimoni angekho umoya uyakwazi ukwenza imangaliso angekho umoya. Ingani uJesu koshena futhi athi abaningi abayothi Nkosi kodwa anyeke bawubone uMose wezulu uyobabuza uJesu ukuthi hawu ingani ngakhiphile amadimoni nenza lokhu noloku. Imagine bakenzile kodwa umoya akekho futhi mfowethu kuyoshumayeleka uvuthe ujuluke basuma bengenyawo bakuphose ngeimali enyaweni ngona moya. Umoya uyasebenza like kwamanye ama priest ongasima non-Christian religion or sebenza kanjani non-Christian religion and futhi sebenza kanjani kwabantu like abangakazi balamukele ivangeli. Mfowethu ungakhohlwa ukuthi kokuqala umoya ngcwele ngisho sithe uthululiwe phezulu kwayo yonke inyama but as athululiwe phezulu kwayo yonke inyama remember number 1 umoya ngcwele akabi khona lapho anga-acknowledge-wanga ukuthi ukhona. Yayibona so asithi manje asithi njengokuthi sikhonza masikhonza we don't acknowledge the Holy Spirit futhi asinandaba naye shuthi lapho angeke abe khona ngoba acknowledge-wanga ukuthi unjani ukhona kuba khona lapho acknowledge khona. Wena ungaba welcome emzini womuntu ongadimemanga angeke so nomoya ngcwele unjalo kuzangene or ahlale maybe kuleyo organization abantu bangakholwa ama unbelievers hayi umoya ngcwele akahlala umoya ngcwele akahlali ku unbelievers convention endaweni abantu bangakholwa no umoya ngcwele une specific task yokuhlala kumuntu osindisiwe ngokuhlala ebandleni. So lama religion lo mbuzo obuzwayo ayeke ithi ningakholwa uJesu bese niba nomoya ngekho ngomoya ngcwele uhlala kumuntu. Angisho phela ukuthi ithempeli unina anazi ukuthi yini ni ithempeli kamoya ngcwele ngomoya ngcwele uhlala kumuntu. So ku organization lapho abantu bangasindiswanga khona akwazi ukuba nomoya. Kungaba noJesu ngoba uJesu nomuntu kodwa umoya hayi angisho Jesu nomusa uJesu uthanda wonke umuntu wafela wonke umuntu kodwa umoya masekafika akahlali noma ikuphi akahlali noma ikuphi angeke ahlale in unbelievers convention or i-meeting yama unbelievers abantu bangakholwa afike umuntu lahlala lalela akangeni umuntu indawo enjalo ungena endaweni lapho awelcome khona lapho ukusindisiwe khona. Umoya ngcwele akansindisa ngekho umoya ngcwele la acknowledge khona ngekho ukhona la acknowledge khona. So lapho bangakholwa khona akasebenzi mfowethu usebenza la kholwa khona kusindiswe khona eksindisweni. Okay, if it's like uNkulunkulu umoya ngcwele uhlala like kubantu abasindisiwe yes why is like isikhathi sakudala nesikhathi samanje why manje libuka like the powerless? It's because phela ukukhumbula ukuthi abantu bakudala mfowethu nabantu bamanje asifani isikhathi asifani uqala asifani isikhathi sethu isikhathi so baba bethu asifani even namanje into enze kube ngathi the church is powerless is because laba abantu abadala they believe kakhulu in holiness
manje mawususha imali ezinsukwini zethu into ze-holiness ulwa nabantu uthuka abantu but ivangeli mfowethu ngoba uNkulunkulu uthe sibe ngcwele njengoba ngcwele yabona. So we will never see amandla ebandleni until the church go back to holiness, righteousness, praying, fasting, reading the word. Yakhumbula asibekise ngabasebhayibhelini ngisabekise ngoba babethu generally obaqhiliza obabhengu kodwa check from the first church ukuthi what made the church to be powerful is because those people bebangandaba ngezo yo thina singendaba na and we are involved kakhulu ey'ntweni zezo size siyenzisa kwabo siphilisa kwabo. So in the church we'll never see the power until the church become holy. And we'll never become holy food in the absence of the Holy Ghost. So the church libuke ngathi li-powerless. Hayi ngoba li-powerless lingamanga. Futhi nje kusuke emandleni. Abantu abayinkinga abantu abasafuna ukuphila kahle. And akusoze sabona amandla ebandleni until ibandla it decide to live a right life, a holy life, a righteous life that is pleasing unto God. Then we'll see the power of God. But bangasinja akusoze sabona amandla ngoba amandla amile kakhulu to live a righteous life, a holy life. Kube kuthandaza, kube kuzilibula, kube kufunizwa, kube kufuna uNkulunkulu ngoba labo baba bethu labo babhengu uyabona ukuthi the power came because there was zealous to see God in a generation and the more bafuna ukumbona nobungcwele babo yabona evangeli labo liqine njani bashubela ukungcwele kakhulu ngoba yazi ukuthi lento bayithola because of living right. Yes, that's why the church was powerful. But nowadays asafuni kakhulu ukuhlala noNkulunkulu ingakho mongahlala noNkulunkulu yakufana nayo yabona njengoba njengoba ngcwele. So sizokwazi ukufika kuthi ibandla liphinde libe semandleni until nathi sithathe those first principles and practice them. Kuze inkonzo ibalance. Manje ibalansana sishumela kakhulu holiness. Kanti kuze itafula ibalance kube holiness, righteousness, yabona zilukudla and all the things. Kuze ibalance. So if ingabalance vele ebandleni anyeke siwabona amandla ebandleni. But check amabandla mfowethu namandla abasebambile ivangeli abasophila ukungcwele abasophila yonke we still see the power. The power still exists. The power is still in the church. Just like abanye abantu mfowethu ngiba abadecide ukuthi no asifuna ukuphila kahle sifuna ukugebenga abantu ngoba umoya mangasekho ibandla bayagebenga bayagebenga bese kubonga ngathi ibandla linamali bese abantu bafaka amanzi ngofuthu yabona scam mfowethu. So the church is still powerful. Just that people have forget foundation, fundamental, principles of seeing the power of God. Because we'll never see the power of God until siphinde siyobabuza nabantu abadala yabona singathi sibasha sibaleka abantu abadala because ukuthi noma ivangeli lingathi inzima siphinde sibuye ukuthi yebo baba kanja wathi noshumela amandla ngekho bazositshela ukuthi angisaphile impilo right angisalunganga angisazilukule angisathandaza angisahlanganyeni njalo kanti bona bekuyinto abayiphila njalo bayamfuna uNkulunkulu and sabona amandla yokugcina ethi ngokungani abantu bamukela uMngcwele ngendlela ezahlukahlukene. Engani ngoba noma uMngcwele asikwazi kumlimita, ukwazi kufika noma yiphi indlela afika ngayo. Uthi mathi uyangena komunye umuntu omunye uyangena omunye umuntu avela khuluma ngelimi la usikamba no omunye avele ezongathi uyagodola omunye ezongathi uyashisa nje kanti umoya uyangena. Why kuba njalo? It's because umsebenzi wakhe. So uMngcwele masingamchecka maybe ku-Old Testament mabenza ama-reference bazokutshela ukuthi uMngcwele bambekisa njengani njengamanzi njengomlilo kodwa hayi ukuthi ungiyo lento leyo. So that's why namanje makavela kithi ngoba uyazazi izinto leziya uvele afike kithi njalo and ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu unamandla. So makafike kuwe vele umuntu indoda asithi manje kufika umuntu omkhulu akushayisa uzo ngoba kufika umuntu omkhulu yabona asithi manje ufike ngale fomu yakhe yomlilo obvious mangendo uzongathi kuyoshisa yabona akabambeki indlela zakhe vele bheka njalo nasekuqaleni indlela asebenza ngazo. So makasebenza njalo vele mangena kuwe usazo experience le ndlela lezi ebheka ngiso
uzingathi uyagodola uzokuthi kuyashisa lento umuntu why mina ngigodola ngento hayi ukuthi ugodola maybe ngoba intembi but ugodola ngoba vele ekuqaleni bekuyisimo sakhe ingasingu isimo sakhe indlela vela ngazo ukutshengisa ukuthi ukhona angisho ubonakala manje njengoba ngabonakali kuze atshengise ukuthi ukhona khona into kosenze ukutshengisa ukuthi ukhona umuntu okhona ayisho yeah njengoba sibekisile ukuthi umoya mawuphephetha kuze umbone ubona ngedust iphakama but awuboni umoya but njengoba ubona idust yazi unomoya and umoya le so nomoya makafika ngena kumuntu or afika ngale ndlela ehlukile is to show ukuthi ukhona yeah evidence uthi ukhona futhi unamandla or uyakwazi ukwenza noma yini uyakwazi ukuvela njengomlilo uyakwazi ukuvela ngendlela eningi is the evidence ukuthi ukhona angisho ukukhumbula ukuthi sithe sathi masekangenile kumuntu sibona ngani ngempawu kodwa masekafika ngale ndlela zakhe usuka tshengisa thina ukuthi ukhona yabona nje ukhona eso ugcina umuntu seyathi khuluma nelimi labo saya kanti bosadi bahase is evidence that the Holy Ghost is there he exists ukhona papatisiwe yabona mfowethu so indlela vele avela ngaso asebenza ngaso owathatha isimo zazo hayi ukuthi ungizwe ngoba in the Old Testament bewayitshela ukuthi uyinto kanti akasiyinto sichazile xa ukuthi umuntu yes Mfundisi sesavana ungathi nje kubantu basibukele emakhaya namhlanje ngathi especially ngomzalwane you cannot run away from the fact ukuthi angazi ngikholelwa nje ukuthi besiliku kodwa lithi umoya ngcwele is the deposit of the guarantee of which of the things are to come elinye lithi until the day of redemption ukuthi abafuthi ngabatshela ukuthi awukwazi ukuhamba lendlela yensindiso ngaphandle komoya umoya ngcwele ubaleka kakhulu ukuthi mina personally ngaze ngamuphi igama ngathi umoya ngcwele uyithemba lensindiso yethu yabona shuthi mangekho yena asoze sakwazi ukuphila impilo uNkulunkulu ofune siphile ingakho mfowethu ubona abazalwane baphinde babuyele ezonweni babuyele etshwaleni babuyele baphile impilo bebangayiphili yezwe ilokuthi ithemba lensindiso yabo alikho so abafuthi ngabatshela ukuthi ungaphili uze uphile ukhohlwe ukuthi akusoze wakwazi ukuphila impilo uNkulunkulu afuna uphile ngaphandle kamoya so ngizotshela abafundi ukuthi bafowethu umuntu elimdinga kakhulu ensindisweni akusumfundisi wakho akusibanda lakho asithi mase ufikile wawuthola umfundisi wathola ibanga kodwa umuntu obaluleke kakhulu ozokwenza ukuthi uphile ubheke uJesu umoya ngcwele ngoba uthi uJesu nguye ozosikhumbuza zonke izinto ayishilo futhi angeke sizazi izinto uJesu ayishilo ngaphandle sazumoya si-acknowledge umoya siholo umoya ngoba umoya nguye owazi uJesu angisho uJesu udalo wakho 2000 years ago awumazi azange wambona kodwa umoya masikafile akwazi ukuthi kunesibindi uphinde ubazi uJesu uphinde umbone ngoba uthi uJesu izwe alimazi futhi alimboni kodwa uthi nini niyamazi umazi kanjani ngoba uJesu okwanje simazi ngoba manje lo moya okithi unguye uJesu so bafowethu into engifuna ukuyisho esivale kodwa ukuthi you need the Holy Spirit and you need to acknowledge ukuthi umoya ngcwele umuntu and as a umuntu angeke ukwazi ukuphila a holy life a righteous life a life that is pleasing unto God in the absence of the Holy Spirit. It is all in the Holy Spirit, and that's why you must depend on the Holy Spirit by all means. So iko engagisho namhlanje bafowethu kinonke enibukele ukuthi you need the Holy Spirit till you meet again. Siyabonga kakhulu mfundisi for your time. Isikhathi sakho nje futhi usukudela konke uze la kule podcast encane kangaka. Siyabonga kakhulu mfundisi. Sacela nje mfundisi usifanye nje umthanda usibusele kuye uNkulunkulu. Amen. Siyabonga mfowethu nawe usisiza kule podcast. Sikhuluma ngomoya. Siyakholwa ukuthi abazolalela bazomqonda phela ngene kiyo.
Obashiya ukuthi futhi umoya ufuna umoya ukhonze awuhlali entabeni awuhlali entabeni. So yeah, ngathanda sithandaze baba wethu namandla onke naba abantwana bakho ezibathatha ithuba balandela le broadcast. Baba wethu namandla onke siyabathandazela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukube uNkulunkulu wethu namandla onke babe ngesambulo nawe ukuze bakwazi moya ingcwele ubavakashele even in their rooms, in their secret places mabathandaza. Baba siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuze uNkulunkulu namandla onke sibone amandla ebandleni lakho. Besicela uNkulunkulu namandla onke ukuthi wonke ozolalela le broadcast, let them have an encounter with you. About encounter right now as they are listening to this broadcast. About into isandla sakho uNkulunkulu namandla onke ubadonse ubadraw to come back in the secret place. Kuze bakwazi ngoba siyazwa ngempela uNkulunkulu namandla ukuthi angeke wazi umqondo wakhe inhliziyo yakho nezinto ezijulileyo esenhlizweni kaNkulunkulu ngaphandle komoya wakho. Baba bambulele uNkulunkulu namandla onke the secrets and the revelation of you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Usiso bonke abangcwele uNkulunkulu namandla onke abathatha isikhathi balalela le broadcast in Jesus mighty name we pray. Amen. Siyabonga for isikhathi bazana ukuthi ngikwenze i-podcast. Ngicela niqhubeke ngisubscribe ya. Uqhabe channel ikhulu yephambili. Amen.